Nyob zoo lub sij hawm tshiab cov phooj ywg, hnub no coj tus me tub pem Xooj Xab Kas coj pem zais. Tus me tub no kuv kuj yeej me ntsis thaum xub thawj rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv nej saib no yom nrog kuv ntawd. Nws yog ib tug yawm yij thiab tus muam nyob ntawm kuv ib sab tsev no. Tus tub tseem hluas hluas, tus me tub no muaj hnub nyoog yog 17 los yog 18 xyoo xwb na yom. Xyoo no kawm mos xya. Kuv naj xiam cai kawg nkaus tus me tub tau tso peb tseg rau lub sij hawm no. Hnub no yog vas thib 15 lub 8 hli ntuj 2025 nyob rau peb lub teb chaws Nab Qhoos Luam Viaj Cas no. Lub sij hawm no nyob rau no yog tab tom yog 2 moos tshuav me ntsis ntawd yog phooj ywg. Es caw kuv tsoom phooj ywg nrog kuv tsev xyooj es peb ho yuav muab tus me tub no thau coj los rau saum lub tsheb no es peb npaj yuav xa nws mus puag tom lub zos txias puag tom. Lub ntawm no yog ib lub tsev, tsev txias rau fais fab lub no. Peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv tseem tab tom coj coj tos lub sij hawm uas lawv yuav tos lawv xa tawm tuaj ne. Ces peb tug txiv qeej rau tom tshuab rab qeej uas tsa sawv kev los yog li cas na yom, kuv twb tsis paub lus Hmoob thiab. Ib tug txiv qeej tab tom tshuab rab qeej xa tus me tub tawm kev na yom. Me tub Tshaj Lij los yog neeg ib tiam, tshwm sim los yog neeg ib tiam es los nyob kaum tawm lub nyuag xyoo no xwb, nrog koj tu siab mog, nrog koj tu tu siab os. Mus zoo koj na me tub na. Xyov tseem tsis paub tias puas muaj tsheb puas txaus mus thiab, muaj ces yuav mus thiab, tsis muaj tsheb xyov. Yog tsis mus ces nrog peb nrog tsis mus. Tsis mus kuv mus. Lawv maj mam mus xwb os. Peb yuav siv sij hawm ntawm lub zos ntawm no mus rau pub pem lub zos Huaj Hob, tsev txias pem no, zos txias pem ces tsuas yuav siv sij hawm li yam yog 1 xuab moos tawm. Yog tias muaj tsheb coob coob mas tseem yuav yog li yam 3 xuab moos mam mus txog, tiam sis mas yog tsheb tsis coob no ces yog 1 xuab moos tawm li mam mus txog pem na yom. Ces ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, hnub no peb yuav coj tus me tub Tshaj Lij no mus rau pem lub zos txias pem mus nrog nws cov phooj cov ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij pem nyob lawm os. Hnub no mus ces tsis nrog peb nyob lawm na. Tam sim no peb tuaj txog ntua ntawm lub zos Huaj Hob ntawm no peb tab tom yuav nce pem thaj av pem. Thaj av ntawd peb yuav xyov puag xyoo twg kuv tsis nco qab lawm. Xyoo ntawd kuv nyuam qhuav los nyob ntawm thaj av kaj ntawd tsis tshua ntev pes tsawg no yom, peb los yuav nyiaj dollar nyuam qhuav yog 100 rau 70 txhiab nyiaj Nplog xwb os. Ces peb los sib hoo yuav thaj av ntawm no ib leeg 100 los ib leeg 50 dollar lub sij hawm ntawd no yom cov phooj ywg. Ces ib tsoom phooj ywg, peb mus lawm pem thaj av ntawd, nej nrog peb mus txoj kev no nej twb ntxim yog nej twb mus mus lawm thiab yom, nej twb pom lawm thiab os. Nej tsis tau mus los nej twb pom saum huab cua no ntau zaus rau lwm tus lawv twb muab thaij lawm thiab. Tab sis mas hnub no kuv ces xyoo tau update rau nej saib tias thaj av ntawm no peb yuav los ntev kawg nkaus li, ua ib lub zos txias rau peb cov Hmoob uas nyob hauv nab qhov luam Viav Cas hauv no na yom cov phooj ywg. Yog li ib tsoom phooj ywg nej nrog peb mus na, txoj kev yau lem lawm pem ces mus rau yam sab ntawm no los yog puag tod sub, yog puag tod sub na yom, ntev kawg nkaus lawm tsis tau tuaj mus li lawm thiab ces thiaj li tsis paub tias yog nyob thaj twg lawm na cov phooj ywg. Yog peb xyoos los cas no, peb xyoos los plaub xyoos es kuv tuaj mus Australia lawm ces kuv tsis tau mus saib kiag li na yom. Ces hnub no ces twb yog ib tug tub nyob ntawm kuv sab tsev no tau tso peb sawv daws tseg lawm es kuv ces xyoo thiaj li qee lub sij hawm no tuaj thiab tuaj yees rau ib tsoom phooj ywg nej saib tias peb cov Hmoob nyob hauv lub nab qhov luam Viav Cas no peb kuj sib koom siab yuav rau thaj av ntawm no yom, es los ua ib lub zos txias rau peb cov Hmoob nyob hauv nab qhov luam Viav Cas no. Muaj qee tug kuj tseem tsis tau yuav thiab. Es txog thaum lub koj tiv tes tiv taw lawv mam los them nyiaj xwb, ho ib txhia ces yeej los them los ntev lawm xwb. Yam peb cov no ces peb yeej los yuav kiag puag thaum ntawd lawm ces yeej los yog sau nyiaj pab cam tes lab xyoo los yog tes lab hli no yom, ces lawv them pab cam, ces peb yeej them pab cam rau lawv. Tam sim no ces peb los saib tias thaj av ntawm no lawv ua tau zoo li cas lawm thiab nws ho muaj dab tsi thiab ne, ua rau kev zoo siab thiab kev tu siab rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau hauv nab qhov luam Viav Cas no yog ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Es nej nrog kuv cov xyoo peb nce lawm saud na, peb nce mus lawm saud twb yuav txog lawm os cov phooj ywg. Ib txhia lawv twb tuaj ua ntej lawm, lawv tuaj ua ntej pem no lawv tuaj khawb xeev no, Hmoob tias yog khawb xeev no ces lawv tuaj khawb ua ntej los, tab sis mas peb cov no ces peb cov tuaj tom qab na yom, ces peb maj mam tuaj xwb, peb nrog khab npuas tuaj na, ces peb nyuam qhuav tuaj txog no xwb. Kev los lawv kuj muab kho zoo lawm thiab mas, yog xam rau yav ntuj thaum ub ntawd kev phem kawg nkaus li hos. Peb tuaj mus no ces daig puag tod thiab peb yuav mus rau ntug laj kab no puag tod, muaj cov neeg coj mus tso puag tod tsis tau ua lub tsev saum no na yom. Ntawm no ces lawv ua lub tsev rau saum no ces peb tuaj mus ces peb tau phab phom me ntsis saum no. Thaum peb phab phom thiab peb ua hauj lwm tiav lawm ces peb thiaj li mam coj tus neeg tso puag tod. Tiam sis puag kwv tij lawm ces lawv yeej los coj kiag tus neeg mus txog ntua puag tom lub zos tod ntag. Li ntawd na cov phooj ywg, nrog kuv cov xyoo peb nce lawm saud os. Thaj chaw ces nej pom yog thaj ntawm no ntag, ntsuab xiab hauv na, muaj ib lub tsev ua rau tod na yom. Peb yuav nkag ntawd mus rau nram lub tsev ntawd, es coj tus qauv coj mus zais rau puag tom cov phooj ywg lawv nyob pem tij lug puag tod ua lub tsev nyob rau sab puag, ua cov tsev ntau ntau na yom nyob rau puag tod na. Qhov ntawm no yog qhov lawv txais tos qhua ntawm no na cov phooj ywg. Thaum ub zoo yam loj kawg nkaus, tab sis mas zoo yam tam sim no muab saib tsis dav lawm os. Tus me tub Tshaj Lij lub cev ces twb coj mus rau puag tom nej pom tod lawm, pom yog cov tauv huab lawv txais tos tod na. Cov dawb pawg tij lug tod thiab cov tsheb thiab cov tsev tod ces yog cov tsev laus ntag. Yuav coj tub Tshaj Lij mus lawm puag tod ces peb yuav los puag tod no cov phooj ywg na. Lub zos txias ntawm no, ntev niaj ntau xyoo kawg tsis tau tuaj. Kuv thiab kuv tus niam tsev wb pem laib laib ua si xwb ces wb pheej tsis tau tuaj koom pes tsawg na, thov txim ntau. Ib lob lawv ua kuj loj kawg los tsis me sav. Tub Tshaj Lij lub tsev ces lub peb pom puag nrad cov phooj ywg, es kuv yuav mus dhau plaws xwb. Kuv mus ces tsheej li siab ntev saib thiab cov phooj ywg na. Muaj ob leeg cov ntseeg tuaj nyob ntawm no thiab. Lawv kuj los nyob coob kawg hlo yom. 136 kiag. 136 mas yog. Yawg Zeb pem lawm ces muaj rau koj thiab leej twg no Phij Xoj mas? Peb muaj ob peb leeg tiag. Los plaub tsib leeg. Koj ces koj ntsiag to, koj thaum ub khwv twb pom koj npe thab pom yom. Yawg Zeb peb cov yawg xub thawj no muab kuv npe laub tawm tsis laib. Koj tseem muaj npe tsis muaj? Muaj tsis muaj los nej tsuas paub tias kuv twb thawj cov ntag, cov yuav ua ntej ntag tsis laib lawm. Tiag. Es mus zoo koj ntawd me tub Tshaj Lij na, mus zoo koj, xab niaj lwm tiam yog muaj tseeb tiag ces rov qab los ua ib tug me tub zoo nraug li yam no thiab es nqa txoj sia nqa daim ntawv los nyob ntev ntev es koj yuav pom txhua tsav txhua yam, yam thiab koj tsis tau pom, yam thiab koj tsis paub koj yuav paub os me tub. Los ua neeg nyob tiam no ces los nyob npaum li no xwb twb tsis tau muaj ib yam twg koj pom li yom. Xav noj yam qab qab los tseem noj tsis tau txhij tsis tau txhua, xav pom yam zoo zoo los kuj pom tsis tau txhij tau txhua, xav pom tej pab mab pab ntoo uas tawg ntsuab xub xiab thiab daj vog ntawm tej los koj twb pom tsis tau txhij tau txhua, xav pom lub teb chaws vam meej uas noj qab hnav zoo tsis nco qab txog tej kev txom nyem, tej kev nyuaj siab. Pom thiab yus paj hlwb tsis tau ntsib los yus tseem tsis tau ntsib es khuv xim txhua tsav txhua yam. Es me tub, los ua neeg tiam no ces khuv xim npaum li cas los txog lub caij lub nyoog yuav mus lawm ces koj yuav tau mus es mus zoo koj na mog, mus zoo koj, yog xab niaj lwm tiam muaj tseeb tiag ces los ua koj niam thiab koj txiv ib tug tub. Txhob los muab rab riam los lij koj niam thiab koj txiv lub nplooj siab, koj niam thiab koj txiv yuav mob mob li os me tub.